Вооружённое нападение на территории заповедника «Хакасский». Люди не пострадали, но специалисты говорят, что посетители были явно агрессивно настроены. В один из вечеров на территорию участка Оглахты заехала «Нива». Неизвестные сломали шлагбаум и буквально изрешетили указатели. Такое произошло впервые в истории заповедника. По счастливой случайности никто не пострадал. В настоящий момент правоохранители ведут поиски тех, кто незаконно проник на особо охраняемую территорию ещё и с оружием. Сотрудники заповедника просят всех, кто что-либо знает о вооружённом нападении, позвонить по номеру телефона, который указан на экране. Конфиденциальность гарантируется.